Өлөөн өрүс дьикти кэрэ биэрэгэр икки таптаһар сүрэхтэр көрсүбүттэрэ. Кинилэр тапталлара таас хайа быыһынан сүүрүгүрэр үрэх курдук этэ. Үлүскэннээх күүһүнэн иннин хоту устара. Туундара сымнаҕас хаарыгар куустаран, айылҕаны кытта бииргэ буолан, дьэгин булчут уонна көс ууһа олорбуттара. Солоҕон ууһуттан төрүттээх Уйбаан дьэгин оҕонньортон силистэнэн олохторун салҕаабыттара. Улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Николай Иванович Николаев оройуоҥҥа биллэр киһи. Киниэхэ биир дойдулаахтара сүбэлэтэ-амалата, көннөрү үтүө тыл истэ кэлэллэр. Кини айылҕаттан үтүө майгылаах, чиэһинэй уонна ханнык да үлэттэн толлубат буолан, чугас дьонун туһугар ис сүрэҕиттэн долгуйар. Ити курдук, дьэ түүлээх бултааһыныгар булчуттар хара сарсыардаттан эрдэ ыйдыгаттан киэһэ хараҥарыар дылы бултуур этилэр. Дьоннук дьаныардаахтык бултааннар элбэх кыайыыны ситиспиттэрэ. Оттон табаһыттар буоллаҕына эмиэ биир да табаны өлөрбөт иһин диэн, табаны энчирэппэт иһин диэн түүннэри-күнүстэри үлэлииллэр этэ. Сүрдээх син биир сэриигэ сылдьар дьонтон улаханнык иттээбэккэ. Биһиги кыра оҕолор эмиэ дьэ ол сэрии кэмигэр элбэхтик көмөлөспүппүт дьоммутугар, сэргэбитигэр араас үлэҕэ саһаан да охсуута буоллун, кирпииччэ үктээһинэ буоллун, вот араас үлэлэргэ үлэлииллэр этэ. Оттон биһиги дьоннорбут, мин мин дьоннорум табаһыт буоланнар хас коньюкул ахсын табы ититэ баран бостуугунан үлэлиир эбит, көмөлөһөр этибит. Уонна күһүн биирдэ алтынньы первый күнүгэр кэлэн дьэ үөрэхпитин аҕалыыр этибит. Николай Иванович Дьокуускайдааҕы тириини, түүнү таҥастыыр техникуму бүтэрэн баран, Өлөөн улууһун Кииров аатынан колхуоһугар бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбитэ. Онтон бэттэх кини үлэтэ оройуон тыатын хаһаайыстыбатыгар уонна дьаһалтатыгар тутаах, эппиэтинэстээх дуоһунастары кытта сибээстээх. Үтүө суобастаах республика тыатын хаһаайыстыбатын салаатыгар бэриниилээх үлэтин иһин 2005 сыллаахха Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ бэлиэтинэн наҕараадаламмыта. Алаһа дьиэ хаһаайката Анна Петровна Илларионова дьоҥҥо-сэргэҕэ бастыҥ майгытынан, үлэһитинэн, ыалдьытымсаҕынан биллэр. Дьокуускайдааҕы кооперативнай техникуму 19 сааһыгар бүтэрэн баран Холбос райпотребсоюз үпкэ отделын салайбыта. Бииргэ үлэлээбит дьоно доҕотторо Анна Петровнаны аныгы кэми кытта тэҥҥэ хардыылыыр таһымнаах Киэҥ билиилээх үлэһит, дьон кыһалҕатын чугастык ылынар, көмөлөһөргө мэлдьи бэлэм киһи быһыытынан билэллэр. Ол курдук Николаевтар дьиэ кэргэннэригэр 10 оҕо күн сирин көрбүтэ. Ийэлээх аҕалара оҕолоругар олоххо, үлэҕэ тапталы иҥэрбиттэрэ. Айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаҥҥа, өбүгэ үгэһин ытыктыырга ииппиттэрэ. Оҕолор 5-6 саастар үлэҕэ уһуйуллан улааппыттара. Бэйэлэрин истэригэр суруллубатах сокуонунан хас биирдии оҕо толорор үлэлээҕэ уонна эбээһинэстээҕэ. Улахаттар бырааттарын балыстарын көрөллөрө, кыралар убайдарын, эдьиийдэрин холобура оҥостоллоро. Ылсыбыт үлэлэрин дьоҕус өрөмүөн, дьиэни хомуйуу да буоллун түргэнник бүтэрэн-оһорон иһэллэрэ. Николаевтар алаһа дьиэлэрэ ураты истиҥ эйгэлээҕэ, онно бэйэ-бэйэҕэ ытыктабыллаах сыһыан, кыһамньы иэйиитэрэ сатыылыыра. Саас дьиэ кэргэнинэн оттор мас бэлэмнээһинигэр тахсаллара, сайын сир астыыллара, тутуспутунан балыкка, булка сылдьаллара. Оторой-моторой ини-бии уолаттар сайыҥҥы сынньалаҥнарыгар, эбээлээх эһээлэригэр ыстаадаҕа бараллара. табалары мэччитэргэ көмөлөһөллөрө, кыргыттар бөһүөлэккэ хаалан быстах үлэни булаллара. Ким муоста сууйааччынан, ким почта таһааччынан, ким оҕо көрөөччүнэн үлэлиирэ. Ол курдук оҕолор киһи-хара буола улааталларыгар эбээлэрэ Федосия Семеновна, Анастасия Николаевна, Варвара Иннокентьевна уонна эһээлэрэ Иван Николаевич улахан өҥөлөөхтөр. Кинилэр норуоппут үгэстэригэр, итэҕэлигэр олоҕурбут муударай норуот педагогикатын илдьэ сылдьар кырдьаҕастар этилэр. Ол муударай иитиилэрэ ыччаттара үтүө дьон буола улааталларыгар улахан тирэҕинэн буолбуттара саарбахтаммат. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Николай Иванович быһаччы сабыдыалынан Николаевтар саахыматынан уонна дуобатынан үлүһүйбүттэрэ. Аҕалар оҕолорун быыкаайыктарыттан бу дьарыкка уһуйбут, улахан дьиэ кэргэҥҥэ киэһэ аайы төгүрүччү олорон саахыматтыыр, дуобаттыыр үтүө үгэскэ кубулуйбута. Аҕалара оҕолоругар саахымат, дуобат хаамыытын үөрэтэрэ, оонньуу комбинациятын ырыталлара. Дьиэ кэргэн бу дьарыга улахан күрэхтэргэ инники күөҥҥэ тахсар маастарыстыбаҕа кубулуйбута. Саахымат уонна дуобат Николаевтар дьиэ кэргэттэрин ааттатар уратыларынан буолбута уонна дуобатчы династияларын туһунан киһи барыта билэр. Ол курдук Николай Иванович бииргэ төрөөбүт убайа Степан Иванович республикаҕа биир күүстээх саахыматчыт быһыытынан биллэр. Урут түөрт оонньоох команда буоллаҕына быйыл сэттэ команда бу кэлэн мустан олороҕут. Ити инники диэки хардыылаһан диэххэ наада. Кэнники сылларга биһиги традиционно маннык күрэхтэһиини сыл ахсын ыытар баҕалаахпыт. Кини Өлөөн оройуонун хас да көлүөнэ ыччатын саахымакка үөрэппитэ. Онно саахымат уонна дуобат оскуолатын төрүттээччинэн буолар. Онтон Николай Иванович республикаҕа ыытыллар турнирдарга кыттан саахымакка уонна нуучча дуобатыгар хаста да чемпионнаабыта. Николаевтар оҕолорун ситиһиигэ туһаайыыларын кистэлэҥэ судургу. Аҕаларын муударай иитиитэ-такайыыта кинини кытары иллэҥ кэмнэрин туһалаахтык атаараллара, ийэлэрин эйэҕэс кыһамньыта бу барыта улахан дьиэ кэргэн Николаевтар бигэ туруктаах олохторугар олук буолбута. Кинилэр оҕолоро үтүө дьон буола улааппыттара, үйэлэрин уордаан кэлбит өбүгэлэрин үөрүйэхтэрин салҕааччыларынан Николаевтар муударай, духуобунай баайдарын илдьэ сылдьааччыларынан буолаллар. Николаевтар улахан дьиэ кэргэҥҥэ бэйэ-бэйэҕэ ытыктабыл уонна таптал тыына чугас. Оҕолор, сиэннэр араас эйгэҕэ ситиһиилэрэ Николай Иванович уонна Анна Петровна олохторун сырдык сулус суһумунан сырдаталлар, үөрүүнэн толороллор. Сыллар ааһаллар, Николаевтар аҕа уустарыгар көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ил-эйэ, таптал олуктаах үтүө үгэстэр бэриллэн иһэллэр. Оҕолоро бары олоххо бэйэлэрин миэстэлэрин буланнар, сиэннэр, хос сиэннэр улааталлар. Үбүлүөйдээх төрөөбүт күннээх дьоро күннэргэ аймах бары көлүөнэлэрэ мусталлар, үөрүү үксүүр. Оҕолор, сиэннэр аҕаларын дьиэтин дьолунан толороллор, олох салҕанар.